So, dann besorgen wir Sause auf dem Bergcafé. Un dann reimen wir do nup. Do is doch irgendwo ein Türchen, oder? So, zu meiner Rechten. Hätt ich gemoant. Na gut. Keine Tür mehr. Aber ich sag dir eins, das hat ganz schön gedauert. In der Höhle drin. Wart einmal. Die war da herum. Die Tür zu meiner Linken. Du, geh, Bruder, reiß dich um, du. Weg dem Bomberman in dir. Jawohl. Und da gibt's jetzt 50 Rubine, super. Das Klump hinter den Ecken, gell? Weil da brauch ich jetzt einige Bömbchen. Oh Gott. Das schreit nach Plagerei. Aber Kumpel, der steht da vorn, hab ich Speier gehabt. Bomben kann ich mir nicht leisten. Also, Mann, ich hab keine Bomben mehr. Das war nix. Okay, fix. Mehr Diamanten, die ich nicht tragen kann. Den Gott, der Schinger. Alter, da bringt doch was weg, oh Gott, geht schon. Oh, Scheiße. Irgendwie ruiniert. Alter. Ein Wurm läuft da rum. Watch out! Moment. Das hat da natürlich keiner verzählt, dass da grad die Berge bricht. Moment. Runner damit. Wer war das? Die gute Fee, wo kommst du her? Zumindest ist zur richtigen Zeit gekommen. Der fix. Es sei dir nicht gegönnt, gell? Ich Luder. Pass auf. Dieses Vieh. Hier zu meiner Rechten, wo's? Aha. Das is einmal Uhu. Ich hab mehr vertrunken. Lesen. Wir lesen nicht, wir springen. Aber da hammer, wart emal. Das is was Größeres. Was wollt ihr? Bisher gut geschlagen. Hätt mich unten sehen sollen, wie ich mich blamiert hab. Alter, wer fliegt mich obi? Warum hat er mich nicht raufgeflogen? Ich will jetzt auf Fee marschieren. Schau mich do eini. Eine Feenquelle. Alter, was tu ich do? Das Königswappen, ich kann mir schon vorstellen. Ich kann mir schon vorstellen, was er erwartet. Er möchte wieder klimpern. Pass auf, und zwar möchte er hören die Melodie von Zelda, oder? Höchstwahrscheinlich. Oh Gott. Die, wer mich hört, die lacht mich aus. Weil ich so krumm und schief spiel. Oh Gott, was ist das, eine Fee? Ja, der Grundgütiger, warum die hat lassen? Bin die Fee der Fähigkeiten. Welche Fähigkeiten? Eine neue Schwerttechnik. Die Schwerttechnik, wie du Butterbrot schmierst. So, jetzt kann ich die Wirbelattacke. Aha. Ein Bote der Königin. Ich bin grad der Trottel von denen. Ich mach die Drecksarbeit. Ja, der Grundgütiger. Ich sag, du hast die Psycho nimmer. So, jetzt kann ich meine Wirbelattacke einsetzen. Aber die verbraucht scheinbar magische Energie. Irgendein Hack muss die Sach haben. Pass auf, den Blödsinn hab ich. Dann marschieren wir da rein. Ja, pass auf, wie die genauso abdreht. Die vierte. Der wiederum hat eine Rüstung braucht, oder? Höchstwahrscheinlich. Eine mächtige Fee. Haust die do rin? Oder wo is die do draußen? Was is denn do? Do is immer nichts drum. Keine Bedeutung. Oh Gott, du, die Bomben weg. Gemeingefährlich. Bei der Bömbchen. Ja, ich sag mal, wenn ich die Rüstung hab, dann wird man geschickter. Oh Gott, wie gehn mir do um? Ja gut, ich sag, der muss zu einem späteren Zeitpunkt dafür. Weil ohne Rüstung brennt man de Hut. Oh Baby, mir brennt de Arsch. Alter. Und das war's? Oh Gott, schön. Genau vor der Haustür. Weil, wie gesagt, ohne Rüstung, man, geht doch nix. Wobei, steht da Link, wir hauen ab. So, meine brennt mer de Arsch. Ja, bitte, diese Rüstung gibt's unten bei den Goronen. Aber dafür brauch ich 200 Rubine. Aber 200 Rubine hab ich net. Weil mein Beitel klo is. Warte, muss runner. Ja, bitte, wer fliegt mich um? Und wenn ich wieder rauf möcht, dann muss ich selber wieder rein. Bei der Kakariko, wie es leibt und lebte. Das is mit die Hähner schön. Hätt wieder ausgekommen. Jetzt soll ich's ja nimmer, gell? So, besser, wir laufen jetzt. Wo is denn der Plan? Bei der blinken dort so hinten irgendwo. Zoras Reich. Oh, Scheiße, wie gehn mer da hinter? Verlorene Wälder? Kokiri-Wald. Aber ich sag dir, wie Tiger, da muss ich noch rüber. Nach Hyrule. Und ich glaub, auf der Lon Lon Farm hab ich irgendwo so gesehen, oder? Wie gesagt, das fallt dir erst beim Rennen ein, wenn die ganze Sache genau betrachtest. Alla, Brüder. Ich sag dir, erst mal zur Lon Lon Farm und dann nach Hyrule. Wenn ich grad beim Pferd hätt, gell? Aber ein Pferd hab ich immer noch nicht. Der fix schneller rennen dut er nicht, gell? Da sind die Hacken zu kurz. Alter, wie ich Brüder, auf der Lon Lon Farm. Bei der, die Deep hab ich ausgeräumt. Was ist da los? Die Toten noch drin, oder? Ja, bitte, aufgekommen bin ich von wo? Ich glaub, wir sollten mal unten dran. So, dreht mer eine Runde. Irgendwo bestimmt was versteckt. Was mit dir? Vorsicht, feindlicher Kakadu im Anflug. Und, was wollt die Deppen? Da ist wieder ein Türmchen. Was gibt denn da? Ich mein, umsonst hat der grad die, oder? Da im Turm hat er seine Kühe gesperrt. Aha, seht ihr das? Ein Durchgang. Aber dafür müsste man ein bissel ausräumen. So, pass auf. Da ziehen wir jetzt. Die da hinten muss weg. Alter, was hast denn du? Einen Container, schön. Ja gut, das bringt dir zumindest was. Statt Rubine. Bedeutet, da hammer zwei. Aber bei zwei weiteren krieg ich sechs Zettel ummert. Pokémon, nächster Halt. Hyrule, dät ich sagen. Also, mich fressen davor die Vögel auf. Wie schaut's aus, Marlon? Pennt die um die Zeit? Wahrscheinlich, oder? Bin ich grad der einzige Narrische, der rumrennt zur späten Stunde. Aber Marlon Baby, ich hab grad Zeit. Freut dich keine. Für die Schleuder. Ja, die sind doch nix, Händel. Wie schaut's aus? Geht die Sonn auf? Und? Geht da noch zu, oder was? Bam. Der rafft ein bisschen. Hätt der Kennel brauch ich. Ein nächtliches Gefecht. Oh, Sonn, wie schaut's aus? Geh ich unter oder geh ich auf? Oh, Hyrule. Das sind die Tore. Ja, der wird schon. Pünktlich wie immer. Was haben wir da hinten, der Stor? Den könnte man sprengen, oder?